Kalau seragam lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. La hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Kaum muslimin dan muslimat jamaah Masjid Darul Jadid yang berbahagia, kami syukur kepada Allah, wassalawat kepada Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bapak Ibu pergi ke sini samping berjamaah gunanya apa? Cari ilmu pengetahuan. Karena dengan ilmu pengetahuan itulah kita bisa mengetahui mana yang boleh, mana yang tidak boleh. Kata Nabi, kun aliman au muta'alliman au mustami'an, ya, au mustami'an au muhibban wa la takun khamisan. Jadilah kamu orang alim, orang berilmu, au muta'alliman, atau orang yang menuntut ilmu, au mustami'an, atau orang yang mendengarkan ilmu, au muhibban, atau orang yang cinta kepada ilmu, wala takun khamisan, jangan jadi yang kelima. Apa itu aja? Jadi orang alim indah, menuntut ilmu indah, mendengar indah, cinta ilmu indah, patuh jika dia akan celaka. Maka dalam rangka itulah bapak-bapak dan ibu-ibu, kita jangan merasa cukup dengan ilmu kau. Banyak kekurangan awak lah, baik ilmu agama atau ilmu-ilmu yang lainnya. Jadi jangan awak merasa cukup. Biarlah tamak awak kata dalam ilmu kau. Dalam harta yang tak boleh awak tamak, dalam ilmu boleh awak tamak ilmu. Kau ngaji yo, kau ngaji yo, biarlah tak boleh. Ya, Bapak Ibu yang saya hormati, kaji awak malam kau adalah 4 macam penyebab hidup manusia itu sia-sia. Dia sampai sesuai di Allah. Ada satu doa yang diajarkan oleh Nabi supaya jangan dolapin awak nampik cakap. Allahumma inni a'udzubika min qalbin la yakhsha, wa min ilmin la yanfa, wa min nafsin la tashba, wa min du'ain la yusma. Ini ada 2 versi hadisnya. Ada yang mendahulukan min ilmin la yanfa juga tidak apa-apa. Ya, kita ulangi sekali lagi. Allahumma inni a'udzubika min qalbin la yakhsha. Ya, sampai lupa doa Allah. Wa min ilmin la yanfa, wa min nafsin la tashba, wa min du'ain la yusma. Dalam doa ini terkandung 4 hal yang membuat kita hidupnya sia-sia. Yang pertama, min qalbin la yakhsha, hati tidak lagi khusyuk kepada Allah. Hati awak ala liar,
Apabila hati kita sudah liar, tidak lagi nyambung kepada Allah, maka di sanalah manusia itu galau. Galau, layang-layang putih tali, tak tentu ke mana ada. Hatinya galau. Kenapa? Dia tidak menghubungkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang yang hatinya sudah tidak khusyuk lagi, dia akan mudah saja melakukan perbuatan-perbuatan terlarang. Maka hatiku tidak perlu kena jaga. Hatiku dijaga elok-elok. Ya. Apabila hati waktu elok sodoh kena sabut Nabi itu. Inna fil jasadi mudghah. Dalam diri manusia itu ada segumpal daging. Idza saluhat jasad kullu. Apabila segumpal ku eloklah sodoh. Wa idza fasadat jasad kullu. Apabila segumpal ku bu'lah sodoh. Ala wahiyal qalb. Itulah dia hati. Kiko tolong gua sodoh. De hati badan mati ya. Kau sodoh tunggu. Ya, penyakit hati, tinggi hati, kori hati, boleh Pak? Busuk hati, sakit hati, boleh? Kone hati, iri hati, makan hati. Aduh, makan hati enggak? Kalau orang makan hati dia biasa. Orang bagi ini orang poligami, orang makan hati. Terus nama nak makan hati apa orang? Situ tu kumpul, ibu hati, kanai hati, busuk hati. Bukan jago hati dulu. Maka dulu Agim mempopulerkan lagu Jagalah Hati itu. Jagalah hati, jangan kau kotori. Jagalah hati, lentera hidup ini. Nah, sudah itu ambil bohong ini nyok. Biar gara-gara tadi lah, itu yang berusia wangi itu cita-cita itu wangi berusia itu bapak. Kamu cita-cita itu wangi dibuat kalau cita itu. Jadi awak jaga hati supaya tetap dalam kendali connect kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila hati wadu langsung kepada Allah, ibarat HP. Duit datar tau bisa nelpon tau. Tapi kalau ndak duit datar pakai labi. Ada sinyal lah. Patiola nelpon kan ador. Di bapu cara nak connect hubungan kita dengan Allah, caranya adalah tingkatkan ibadah. Melalui ibadah salat. Maka kalau orang tasawuf, orang tarikat, ndak ada samini jodoh lidah berhenti daripada mengungkapkan Allah. Ya, apabila hati awak sudah disiram dengan kalimat Allah, apabila hati kita zikir kepada Allah, menyebut nama Allah, ibarat tanah lunak tanah. Tapi kalau hati, kalau tanah, kau tak pernah kono di air dah, kau ye. Tu tengok nama. Kalau ada tanah yang tak pernah kono di air dah, keras. Ada nama tumbuh cikjur. Apa tidak nama tumbuh dia tinggal kau ye. Maka kita rajinlah ibadah. Tingkatkan ibadah kita. 5 kali saya semalam. Dulu ada sampaikan lebih kurang
42 kali 42 rakaat nan kani kojong setiap hari setiap malam bau nyambung awak kepada Allah Ta'ala lebar buat gak 42 rakaat agaknya 7 boleh rakaat salat fardu lain kan? Lain 2 boleh rakaat salat sunat rawatib lain halal sekarang nak sampai dulu ya ada bagi di suatu masjid ke Bapak Ibu sekalian cepat copek aja tak perlu sampai ulang mengajang semuanya sunat lebih subuh ada yang membuat subuh tu 7 minit masuk abang mana tinggal lah 7 minit masuk abang mana tinggal lah boleh kalau panjang lubang mana habis kali padahal salat qabliyah subuh tu lebih utama daripada dunia dan seisinya 2 rakaat sebelum subuh ala azan subuh tu ala azan la azan masuk waktu subuh tu tu lah mulai berlaku salat sunat fajar tu biar alun ma azan subuh tu lah mulai. Kalau di Mekah sejam menjelang sembahyang subuh tu abang pertama. Di Mekah abang pertama tu ndak pakai as-salatu khairu minan naum dak. Abang kedua be kok as-salatu khairu minan naum. Sampai sorry tinggalkan itu 2 kali jo abang abang pertama ndak abang pertama pakai as-salatu khairu minan naum. Malah nak kata tanggung capek jam 3 lah abang jam 3 ni hari lah abang di telefon ada orang Uya yo apa aja Nurul Islam orang capek bono abang mah ambil aja hikmahnya menjaga awak tahajud gitu ya kan lah abang kita tahajud jagung orang mulai tahajud yang 3 lu sana kali tahu kita jagung orang dia ke bang tamu tahajud kok kali biaya yo ban no ada nyelang sama subuh tu main tahajud sama yang sunat kok jadi kita 2 rakaat sebelum subuh sudah azan dulu lah masuk waktu subuh benar 4 rakaat sebelum zuhur 4 rakaat tu kami betul saji tu ya berusi ke tu kami gue ya 4 rakaat iya boleh di rumah tak apa-apa 4 rakaat sebelum zuhur 2 rakaat sesudah zuhur sampai tambah 2 6 tambah subuh sampai 28 2 rakaat setelah maghrib 10 2 rakaat setelah isya 2 boleh. Siapa yang mengerjakan yang 12 ini kata Rasulullah dibangunkan istana megah di surga nanti oleh Allah. Jadi VIP pempenan dapat dewasa itu 2 boleh tambah 7 boleh 29 bawah tambah tahajud dengan witir 11 rakaat. Oh, seboleh apa yang seboleh tu? 2 rakaat salat sunat wudu, 2 rakaat salat sunat tahajud, 2 rakaat salat sunat taubat, 2 rakaat salat sunat hajat, sampai kali 28 tambah witir 3 seboleh. Sampai puluh tambah 2 rakaat salat sunat suruh. Nak sampai tu ya. Duha aja lah, duha nanti. Kalau duha boleh lah. Boleh jam 8, boleh jam 9, boleh jam 10, boleh jam 11. Duha lah. 42 rakaat sehari semalam dan kenawa connect kepada Allah. Belum cukup juga, tambah lagi dengan zikir. Kirle.
nak mengokohkan hubungan Allah Ta'ala kok kan lolok berzikir berdoa apa bismika mana lah ke bismika Allah wa amut tadi itu salah tadi lah sudah lah jago lolok baca doa sekali lagi tak kau doa ada kelolok jago lolok sambung lu lihat hubungan Allah Ta'ala ada lihat Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusur. Nah, pilih ni cina dulu roh. Doa baca dulu. Sudah baca doa cakap, lah sudah buat salat segala macam. Nanti pergi bekerja, kita zikir lagi. Sambungkan kepada Allah terus. Bismillahi tawakkaltu 'ala Allah. La haula wala quwwata illa billah. Kau nak di panjang tali sudah ke apa sini? Mau saya ada jenis kau. Mau di apa nama kau di servis dekat tali kau tak panjang dan sini ya, yang tak panjangnya, biar tidak mengganggu rasanya. Lalu baca bismillah tawakkaltu tambah lagi apa tambahnya supaya kita jangan terdiganggu oleh apa-apa di luar nanti baca bismillah la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim. Banyak orang itu baca ruya iya banyak. Tambah lagi Rabbis rahli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Tambah lagi hanya ditambah ya. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Jadi hati waktu ku bagak kuat sinyal deh. Kalau kuat sinyal lah di sapu tidur wak takut lah. Tu saja tahu bu ya sekalian. Kalau kuat sinyalnya di hati kita di sapu tidur wak takut lah. Hanya takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi kalau nak diisi jadi cakor masuklah setan lah menanamkan keraguan-raguan dan sebagainya. Beliau tanya ya. Beliau bertanya, kawan kau calon-calon bertanya, jadi sambungkan dengan apa? Dengan zikir, dengan salat, dengan zikir. Itu supaya nyambung awak. Bila hati awak lah connect dengan Allah, jadi awak tu nyaman. Tapi kalau hati awak tu tak nyambung dengan Allah, itu tidak gelisah. Allahumma inni a'udzubika min qalbin la yakhsha. Aku berlindung kepada Engkau ya Allah dari hati yang tak khusyuk. Jadi penyebab awak sia-sia dia apa? Hati awak melenceng. Hati awak tak lagi dekat dengan Allah. Itu kena nazuk ada itu. Yang kedua, wa min ilmin la yanfa. Mana ilmu tapi ndo amalkan ndo. Ilmu salah guna. Hakikat ilmu itu adalah membuat kita taat, takut kepada Allah. Innama yakhshallaha min ibadihi ulama. Orang-orang yang takut kepada Allah adalah orang-orang yang berilmu. Di kok panjang mana titel yang lo profesor, doktor, insinyur, nama doa aduk ke masjid, nama doa aduk ke agama. Bukanlah dia orang berilmu. Hakikat orang berilmu takut kepada Allah. Hanya begini mungkin dah. Kalau tinggi tapi banyak-banyak mana halal. Dia cukup Allah dia alasan. Maka al ilmu bila amalin kasajari bila samari. Ilmu yang tidak diamalkan bagaikan apa?
bagaikan kayu yang tidak berbuah. Bapak nawa sawit 2 hektar, ndak berbuah secik jura. Lalu di, kenapa so ndak berbuah sebatang jua? Apa so? Tabang lah kan? Ndak ada buah lah. Apa guna? Ndak ada buah lah. Maka menawu ilmu diamalkan. Guru menawu ilmu tu diamalkan. Babezo ndak? Orang berilmu dengan orang tidak berilmu itu berbeda caranya. Cara hormat kepada suami berbeda loh. Kalau orang tahu ilmu itu kan makan di kawannya yang nangko makan deh. Ya berbeda. Makalah. Dulu kan kawan ni je dah. Nya dulu lelaki ko namu di kawan ni tu ya. Kalau kau kekirnya dah salah makan ni. Dah yo. Ada je yang manja nak disuang kali esok piang tu. Terserahlah. Tu penghargaan kepada suaminya. Ya. Tu tanda orang produksi mengerti. Diselasin dia jual dulu untuk mengurus suaminya. Laki jadi itulah. Pergi mana-mana, orang kanyang-kanyang makan di kedai tu, mau mawan tak peduli dah. Nak boleh macam itu. Apa nak makan bungkus pula dok balik. Iya bebo. Iya. Ilmu. Nahu ilmu diamalkan. Orang berilmu itu pola pikirnya rasional. Orang yang tidak berilmu pola pikirnya emosional. Bapak Ibu, saya pernah dibawa oleh seorang kepala desa di Kabupaten Kampar. Pergi mengaji ke kampungnya. Pak Wali pun tidak di situ tinggal dah. Di Bangkinang tinggal. Pindah ada sabun nagari asli ya. Jadinya sekali-sekalinya pulangnya ke sampai Jakarta. Jadi rumah lo kodok tinggal. Masih kau rumah lo ya. Malam kau ceramah Maulid Nabi wak malam kau. Boko duduk bo hati bo masyarakat do bodo seorang mambuk candung. Bo candung ke Pak? Boleh. Tolong selesai kami ulang kau. Kalau enggak kami bercandung ulang kau. Oh mak. Tu apanya untung bagak lah bo kali tu. Nak malu kau. Awak malam kau nak mikir-mikir itu dah. Maulid Nabi wak malam kau. Ke buya si kau ha. Nak malu. Kau pulang. Tegas pula kau balik tu. Canggung nanti bong deh. Dia apa tu? Nyendak nawu ilmu. Maka orang cenit orang nak nawu ilmu tu emosi tinggi. Kalau orang nak nawu ilmu tak cedek. Itu cara lah. Itu cara. Beko sudah apa kau nak bosor japak kau apa balik. Ingat cenit itu. Orang berilmu tu rasional pemikirannya. Ya. Ibu-ibu apa awak ke lepon nek pulang kerja. Tu tiba di rumah lah basah dia nasi. Apa kalau masuk tangan. Tiba ibu cakap le. Bang. Orang. Bahasa apa maknanya? Barang. Babang. Udah. Bahasa apa lah. Siapa cakap datang kau meminta utang. Tahu kemana malu bayi ni oleh. Kalau nak buat bayi utang dulu kena dikadu ke polisi dia le. Ndak lalu nak siapa cakap le. Baba asuh tangan. Jadi kalau tiba-tiba macam itu yang disabun dulu. Lah sudah makan kau disabun. Kau ilmu ke ibu? Tentu dia cara katakan pola-pola saja. Ya. Jadi kita harus mengerti. Pekala la pepone ala bisa macito ga yang. Sapo. Ala bisa macito ga ado nang kene citong ko.
Cerita lah. Baru dia cerita. Kau tak tu, tak habis nasi dulu. Lah, maka nawu ilmu, amalkan ilmu lu. Ilmu dalam rumah tangga, ilmu dalam ibadah. Banyak sekarang orang punya ilmu membunuh orang. Bom nuklir. Coba tengok sekarang perang Amerika, Iran. Itu kalau lah berlaku nuklir kah? Habis wak sodo pak. Habis wak deh. Kutin ini takut dengan kalau lah sampai mengabu Iran kah. Reaktor nuklir Amerika itu tiap orang ditagang deh, nuklir ini dibuat deh. Punya aja dunia kak. Itu model Amerika. Punya aja dunia kak. Mana lebih saja itu? Kalau nuklir itu, kalau lah salah-salah pakai hancur wak sodo. Maka kita hati-hati ilmu kak. Ada lagi ilmu di bidang teknologi, ilmu dalam bidang IT kah? Apa nama dia bu? AI atau IE? Apa? AI. Bisa ru meniru suara bisa. Mengedit foto orang sehingga nama orang itu jelek. Kau tu kajo. Tu ada apa-apa pensiunan tu ketipu deh AI itu kan. Bapak-bapak warga pensiun, pemerintah akan mencairkan dana pensiun sebanyak sekian ratus juta. Padahal tak lay dah. Bisa deh buat suara itu rumah. Kaya ayat nak kan maka itu nama ilmu mensengsarakan orang. Jadi buat cerita tu lah. Ilmu yang keniamakan ilmu yang bermanfaat. Lah dia bertanya, kau bang apa lah? Mau nak tanya Panjang kau biasa ini semangat tanya nak lah. Tari ya. Dua bau. Allahumma inni a'udzubika min qalbin la yahsha wa min ilmin la yanfa. Yang ketiga lagi, wa min nafsin la tasba. Aku berlindung kepada Engkau ya Allah dari nafsu yang tidak pernah konyang, tidak pernah merasa cukup. Kau bahaya kalau orang sudah memperturutkan hawa nafsu, hidupnya lebih parah daripada yang dikatakan tadi. Tidak sia-sia aja di hati pada itu dulu. Hidup awak kalau lama memperturutkan hawa nafsu. Manusia yang memperturutkan hawa nafsu lebih hina daripada binatang. Ya. Tapi kalau manusia bisa mengendalikan hawa nafsu, lebih mulia dari malaikat. Jadi hati-hati ngaposu kau jadi petuin. Ngaposu pantang kalah nih, ate na ate. Bapak Ibu yang saya muliakan, ada satu cerita yang diceritakan oleh almarhum Buya Hamka. Ada seorang orang kaya membuat satu berita. Hei saudara-saudara, jika kamu mau mengambil tanah saya, ambillah tanah saya. Jadi kau menyalang kapal mau tanah inyo sodo. Lu kayu deh. Jadi kau jangan kepakai bau tanahnya sodo, tanah kayu cokok. Hei saudara-saudara, siapa yang mau mengambil tanah saya, ambil. Syaratnya bangkit jam 6 kau, pulang jam 6 lu balik kau mai ke pu'o kau. Jam apa bangkitnya kau jam 6 kali bangkit, harus tiba ndak di rumah kau balik jam 6 juga. Abi bangkit dah lah. Kok sampai nyalang ke IT, jasiko nyalang ke IT di tanah awak. Kalau sampai ke danau, jasiko nyalang ke danau itu tanah dapat awak. Apa cako membuat nasi pulaunya? Orang banti, orangnya ndak banti dah. Orang makan orangnya ndak makan dah. Kalau banti lah orang kok kek ambil tanahnya. Allah cako tu. Akhirnya
la terlampau ponek abanti le. Nak muslim go makan le, laki le lah. Hari le jam 3. Dia mungkin sampai ke kulit kau jam 6. Akhirnya boy banti le. Pensan apa satu kali, mati kali. Dapat cokol tanahnya sapa syukuran tanahnya aja. Tanah apa? Tanah kubur aja. Dia apa lo? Dek nak ketek lain. Maka jadi betul. Jangan sampai 24 jam ke kira du piti. Dah, tu kena konang lu. Jangan sampai 24 jam ke kira du piti. Jangan dipetuwi no pasu. Hanya orang yang ada begitu. Jam 3 subuh lah pilih. Tak kemana-mana dunia orang kacau. Beko jam 2 malam mau pulang. Bilo nak tentu dia buat urusan masyarakat. Bilo pewirit, bilo dah ada urusan lain. Dia apa? Mancet piti. Padahal kita sabut Nabi dia. Andai kata manusia itu dikasih 2 lembah emas, dia mau 3. Dapat cik nak 2, dapat 2 nak 3. Kapan baru berhenti cari uang tadi? Ketika mulutmu sudah disempal dengan tanah. Ala badong mai lo ka yang lah do, la sampai je tanah, abi di citol. Tu tiba teru, mako jadi petuin bonau. Bapa suruh. Tu sabu di dalam ayat yang aku baca dulu. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Kami jadikan manusia itu sebaik-baik bentuk. Elok. Tapi apa? Summa radadnahu asfala sabil. Aspal. Pokoknya aspal. Aspal tu yang bawah sekali. Neraka. Ikuti kalau awak memperturutkan hawa nafsu. Di jenawa bayi yawan oleh lagi lu siapa tu orang nak nyoh roto ko nak ni dunia ko nak nyoh wasodonya. Tapi jangan dibuat lari 150. Lari 60 je lah paling tinggi. 50 sampai 50. Merudi kalau pakai mau motor berapa lagi? Hah? Nggak bisa laju lah. Kalau lari 1 sampai 10, tanggung. Tidak pernah membuat lagi sebanyak itu. Berapa lagi paling tingginya? 80. Tu di bawah panjang. Itulah tinggi banget. Paling sering 50, 60. Itu tinggi. Cina itu tinggi kok. Napa sudah gas. Kalau digas juga tahu, azab. Dah. Min nafsil la tasbah. Terakhir yang keempat, wa min du'ain la yusma. Aku berlindung kepada Engkau ya Allah daripada doa yang tidak Engkau ijabah lagi. Dan bersalam dan dapat bersedih. Tapi matur enggak keinyo mandang lo. Mandang ke apa? Kenapa sopak sorak? Bila di bawahnya boleh tak salam tangan kau ke harus dia. Dia bosua macam itu. Banyak bosua orang itunya bersalam ya wah. Mandang mana kayak lain. Itu PR apa tiup ini juga saya turun. Maku kalau bersalam kau mandang orang lu. Ya. Nah, kok cerita itu dia Allah Taala doh. Kalau awak hendak dipeduli Allah Taala le. Wa min du'ain la yusma. Doa ndak ditemo le. Apa lu guna ibi le? Ibadah sesiojo le. Ndak temo dah. Apa yang ndak ditemo Allah Taala? Awak ala melanggar perintah Allah Subhanahu wa taala. Jadi jangan sampai awak doa awak le diblokir. Orang blokir. Telepon dah masuk le. Kenapa? Nomor Anda sudah diblokir. Apa arti? Ada orang, Buya tak bisa telepon Buya. Nomor Anda diblokir nyinyo.
Ni apa cara ni nak bisi pulsa dulu je. Tu tidak blokir dulu. Jadi awak kata Ta'ala harus mengaktifkan supaya awak bisa doa awak kau dikabulkan oleh Allah. Kalau doa awak kau tidak dipeduli oleh Allah Ta'ala dengan bahasa tadi Allah diblokir, apa guna oleh? Apa guna duit lah? Sia-sia kita sudah di blacklist. Maka kau bertanya oleh kau orang di rumah, apa kaji kalian jaga? Apa di rumah? Nak dapat lah. Apa judul jaga? Dek, ompek macam ni buyar jaga. Apa nampek tu? Entahlah. Ompek macam penyebab hidup manusia kau sia-sia. Terutama kita orang Islam. Satu, hati tidak lagi nyambung kepada Allah. Dua, ilmu tidak amalkan. Tiga, mempertuwi kena palsu. Nan kompe doa awak tidak ditemu oleh Allah Ta'ala. Kalau Allah Ta'ala sana nompe kau kacau pembukaan awak. Sebelum datang dan sendiri turun. Ya, mula kita mengintrospeksi diri supaya awak banyak-banyak menyalahkan diri kita. Banyak-banyak bercermin. Apa guna cermin ibu? Kalau kaji, apa guna cermin? Menengok kelemahan diri. Tengok ada cermin tu. Ni dah cokung kau main. Gigi lah banyak tangga kau main. Ini mengerengkang dulu le. Putus janji mulia muka. Apabila ubanmu sudah bertabur, gigimu sudah gugur, kulitmu sudah kendur, matamu sudah kabur, apa lagi? Apa lagi? Siap-siaplah masuk kubur. Kadang-kadang lihat ada apa-apa turun, nak kabur turun, nak lebaran bertabur, bila sok juga kan? Itulah. Mari kita selalu menghubungkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.